Bismillahirrahmanirrahim. Kita terangkan kenapa asal usul para guru-guru kita, para ulama memakai Ihya Ulumuddin. Kata berarti mas, rumahnya. Kenapa dia menjadi marojek di antara pilihan kitab-kitab salaf itu nama Ihya apa? Imam Ghazali ini secara ringkas beliau yang jelas dia anak itu yang biasa, ya. Soleh, alim. Ketika alim beliau berguru dengan Imam Haram. Ini itu yang terkenal di Imam Juwayni, Imam Haram. Beliau itu termasuk mewarisi fikih Imam Syafi'i. Beliau sebelum ke tasawuf itu lama sekali jadi seorang ahli fikih. Ini zaman ngarang kitab Al-Wasit Al-Basit. Setelah beliau alim fikih dijaya sampai penyambung lidah Syafi'iyah itu Imam Ghazali itu. Ketika beliau beranjak sepuh dekati umur 40 ganti haluan pensufi. Tapi yang perlu jadi pelajaran temiki ulon jenengan itu pada puncak popularitas seorang alim atau seorang yang dikenal wali. Ini hati-hati kita marhaban kan dosa kan. Agama piye wae uripe ning dunya meskipun sampeyan dipanen ning akhirat tapi uripe piye ning dunya. Kalau bolak-balik ngaji wong sing terkenal wali ujung-ujungnya dadi gula dadi salam dan wong sing terkenal alim sing ngaji akeh ujung-ujunge ngene iku duwe pengaruh. Akhirnya Imam Ghazali pas puncak alim dadi rektor ning madrasah Nizamiyah. Niku madrasah gaweane niku menu. Paham ya ini? Ketika jadi rektor di Suwanjung Santun, segalanya difasilitasi. Bahkan ratusan ulama di Irak semuanya hormat sama Imam Ghazali. Imam Ghazali sebagai orang yang qalbun salim, sebagai orang yang bersih sadar. Loh, gampangane cara Jawa ini soleh ku dhewe, ngalim ku dhewe, tak usah mati dibule kok ana penghormatan dun. Ya, jangan-jangan iki walese wis ning donya, kok akhirat ora untuk bagi. Jangan-jangan ilmu ku mau golek pangkat, golek itu. Akhirnya beliau islah minggat ning alas. Pas minggat itu beliau ngarang Ihya Ulumuddin Abidin. Iku nunjukno ban marhaban. Kita sausé puncak popularitas kudu jaga energi islah kudu. Ane kados kula bar ngaji langsung ngire. Kula nu rumanto metuke nek ora izin ora. Kita memang ndak bisa uzlah total kalau Imam Ghazali ning alas piungan ora iso itu. Kok uzlah maksud malah krono gelo nah. Malah repot meneh. Kumpul uang itu karang, pas usilah krono gel, itu malah rata uswarga itu rokok tak. Munculnya kan ini. Itu gale wong ora tahu bener, pas rasional bid'ah, pas jaga bid'ah lha ora tahu bener. Elek urip nang ngene iku, pas rasional bid'ah, pas jaga dibule. Ya mau pas kumpul uang senengan itu karang. Pas itu sudah kronomu muto. Awalnya gua coba nih betul. Jadi santai ini sejarah ya. Nah, santai. Walhasil lagi Imam Ghazali itu pas gerak jadi rektor itu, kuabeh dokter ngobat. Ya ora iso mari. Kabeh dokter ngono iki ora urusan penyakit fisik, penyakit batin. Kalau Imam jebule penyakit batin itu Imam Ghazali sangat tersiksa. Gusti jangan-jangan ilmu ku sing tak goleki laka demi jenengan wis saiki menjelma dadi ilmu dunia. Itu orang soleh seantero dunia, ku tipikalnya itu mesti kayak Imam Ghazali. Nah, kenapa kalau baju dati pandai gelang supaya bareng ngaji mulai berjamaah mulai. Mergo tamu mbok turuti ketika dia terkenal wali, duitmu ya, gulamu ya. Tapi kan dijogo energi lillahi ta'ala mbok jogo ning ngarepe gula mek salam templek kan ora gampang. Paham? Jogo lillahi ta'ala ning ngarepe gula mek salam. Rata-rata itu setengah-setengah uzlah. Jadi apa uzlah total rata dosa ora taklimu ini. Paham bisa sini, mboten nasrul ini. Tapi apa nasrul itu nak pengaruhnya gede, salam tempel gede, khawatir ngono iku wis dunia. Akhirnya tengah-tengah. Bolak-balik jalan paling apik tengah-tengah. Ya orang dagang terus, orang ngaji terus ya.
Saiki repot. Zaman akhir wong kudu spesialis. Tapi intinya terus Imam Ghazali buareng gerah teman-teman terus beliau tetap memutuskan Islam. Memutuskan Islam. Ketika beliau Islam, semua macam-macam beliau mengalami berbagai peristiwa. Islam itu mau sangu timbul betul. Tak kok tiang-tiang ya Imam ya Ghazali. Kenapa hanya bawa apa? Dom sama. Ini masih beneran masih belum tenggo kan? Wah tak telepon nggak masuk. Tinggal dulu. Nah, ya. Imam Ghazali itu akhirnya uzlah, namun bawa jarum sama timbul. Lah jarum sama timbul itu diembuh ditakoki kenapa? Mergo timbul tangguk sarana sholat. Niku nek ning alas butuh banyu saged widi saged sholat. Jarum nah klambine suwek wong klambi kok sisi tuh kali suwek mesti dijari. Nah, pas proses ulah itu Imam Ghazali menemukan satu metode yang itu sing dikenal ihya utawi minhajul abiqin. Ihya utawi minhajul abiqin. Lah, ihya niku kata para ulama sebagian darani ditulis saat Imam Ghazali cek rektor ning Madrasah Nizamiyah. Sebagian ulama darani sing jan ditulis ning perantauan minhajul abiqin. Tapi sing jelas dari 4 jilid itu. Kenapa yang akhirnya dipakai ulama Ihya balik malah? Karena ada ulama sing nasibnya mirip Imam Ghazali mirip Imam Syafi'i. Sing satu ulama sing mirip Imam Syafi'i Imam Ghazali. Yaiku roh rasane dadi ulama akhirat sing wis entuk walet dhewe. Yaiku dadi PNS. Sama sini. Jadi Imam Syafi'i itu sempat jadi PNS, pegawai negeri napa? Sipil. Yaitu beliau saat mengira jabat dados qadhi. Imam Syafi'i jabat dados napa? Qadhi. Bareng jabat dadi qadhi, beliau ngaji ning Imam Waqi. Tingkat kapalane ning hadis hebat Ahmad bin Hanbal. Jadi Ahmad bin Hanbal itu kanca akrabe Imam Syafi'i ada angkatan. Ahmad bin Hanbal itu apal kitab sing nak dimot onto ora kuat tangi cerdas Ahmad bin Hanbal. Mulane ahli hadis itu luwih ngidolakno Ahmad bin Hanbal. Mulane ora ana musnad Syafi'i terkenal, itu terkenal musnad sinten Ahmad. Akhirnya Imam Syafi'i matur ning gurune, "Sakautu ila waqi in su'atibi fa arsadani ila tarkil ma." Wa akhbaroni bi annal ilma nurun wa nur wa ila yudana wa liya. Guru kula apalane angel. Kok ora kaya Ahmad bin Hanbal. Dari gurune, kowe kok cuma maksiat, ilmu ora pas karo maksiat. Iku maksud zaman itu ulama sekedar jadi PNS dan kepastian. Ada Imam Syafi'i ora selingkuh tun mosok dia. Masih ada Imam Syafi'i mau kertas sebagai seorang alim tahqiq kok terima jadi PNS, dia gelem jadi PNS. Mulane baru dikandani gurune ngono langsung meletakkan jabatan. Gak jadi PNS. So akhirnya ngaji tenanan nganti tingkat kealimane sak ndure Ahmad bin Hanbal. Tapi tingkat kealiman, ora tingkat hafalan, itu yang perlu dingerti. Sebab itu Imam Syafi'i terus melahirkan ilmu yang dikenal sebagai usul fikih. Paham enggak? Itu mulai Imam Syafi'i dikenal bapak usul fikih. Lah Ahmad bin Hanbal sebagai wong alim sing apalane kuat tapi tidak bisa cara saiki kreasi ijtihadnya itu kurang. Lugu terus. Ahmad bin Hanbal saking lugune ditakoki lho. Ya Ahmad, ma qauluka fil fiqh? Cara sampeyan, cara jenengan mangan semangka hukume jawab la aqulul fiqh. Fa inni ma ra'aitu kaifa ya Rasulullah yaqulu. Aku gak mangan semangka. Mergo aku ora di riwayat carane Rasul mangan semangka. Saking fanatike kabeh kudu duwe sanad. So, aku ambil kabeh prilakune sing sunat lah kudu duwe napa? Dene ra duwe sanad Rasulullah carane mangan semangka. Pokoknya sanad carane Rasul. Wah, itu ora. Lah akhirnya Imam Syafi'i wong pancen wong cerdas.
Dia itu terus mikir fikih. Fikih dimodifikasi sangka zahirul Quran wal hadis. Iku terus dikenal akhirnya dijenakno ilmu usul. Ya, ilmu usul fikih paling ekstrim sing saiki nyesatno sing sesat. Iku sing dikenal jenenge bid'ah utawa cara saiki sekularisme. Contohnya ngene Mas Den. Kowe niru persisé Nabi, kuwi ana unsur bentone. Misale saiki Rasulullah dhisik perang mbek pedang. Misale kiai saiki wong Rasulullah dhisik mbek pedang saiki pedang, maka musuh nganggo senjata. Wong sepakat darani bento. Ya bento, artinya bento temen. Maksa persis Rasulullah nganggo pedang, sementara air rasa iki nganggo senjata, nganggo bedil. Misale sampean kayak, wah aku kepengen persis Rasulullah nganggo pedang bento tadi. Bunuh diri ya bro. Akhirnya kan butuh istihad bahwa Rasulullah pakai pedang itu buduhe ku irhabil adwi. Sementara musuh gentar. Lah nek ngono ora kudu pedang disesuaikan kondisi zaman. Paham barang jenenge usul fikih terus dikenal ana qiyas ma'al jami' apa qiyas ma'al farid. Nak niatno perkara sesuai ora ora. Tapi ketika pintu usul fikih dibuka kita ngelahirno tragedi, yaitu di mana wong merasa tak istihad dhewe. Nah, saiki kok saiki kabeh kenal Quran lewat terjemah wae terus do istihad dhewe kok ning kampus-kampus. Jadi kita memahami Quran jangan tekstual, tapi rohnya, semangatnya. Mau biar ini model-modelnya kan ada, tapi semangatnya. Seperti Al-Quran perintah kita harus haji. Artinya umat Islam harus kaya. Sebagai natijah munamuni berarti deh. Quran menyuruh kita haji, berarti umat Islam disuruh kaya. Quran menyarankan zakat, berarti umat Islam disuruh kaya. Wakil lingkaran istihad di dunia intelektual kayak itu di kampus atau pondok modern liar. Lah ironis ning pondok sing jari salah, blesak iki saking ora isane istihad. Kok iku mau njogo tahanan hidup kemarin tak energi terus. Akhirnya kan padha miru nih, sing ning kene terlalu lembek, sing ning kene terlalu banter ya, itu istihad tidak terkendali. Akhirnya walhasil ono tragedi berbagai tragedi yang atas nama ilmu usul fikih. Nah ini kita cerita. Kenapa banyak kiai yang alim-alim yang posisinya berhadapan-hadapan sama kita. Kita itu pernah mbak sama saya sering diskusi dengan beliau. Itu masalah betul, ya karena beliau latar belakangnya sing alim akhirnya di usul fikih. Kita dulu zaman mondok di Bajisber itu alim usul fikih. Kalau Kiai Memun meskipun abahnya alim fikih, beliau lebih ke tafsir. Nah ini Kiai Memun kiai pondok tetap sing paling sering usul tafsir. Paham Mas ya, sampai saya ini istiqomah beliau yang menang jalan ilmu. Nah, usul fikih resikonya kan nyata gitu. Jadi misalnya begini, Rasulullah itu punya satu perilaku, misalnya poligami. Poligami itu kata orang-orang yang anti poligami. Rasulullah dulu poligami itu kan karena kondisinya berat. Itu saja yang di poligami Rasulullah banyak yang jelek-jelek umurnya 50. Kita poligami kan karena nafsu. Jadi yang anti poligami, jadi yang pro poligami. Itu kan gak sitok to bojo. Tapi ketika dia memaksakan persis itu ya punya resiko bagi dia. Mulane ning fikih terkenal wonten istilahnya dan usul fikih ana istilah tansihul manat. Tansihul manat itu satu peristiwa yang dialami oleh Rasulullah. Itu harus dipilah-pilah mana yang unsur benar-benar agama, mana yang unsur hanya sekedar kondisional. Misalnya, poligami itu boleh karena yang harus dilawan Islam itu perzinahan. Nah, objek yang dipoligami perempuan yang penting bebas dari iddah, bebas dari status istrinya orang. Titik, hanya itu saja. Ora perlu niru persis ke zaman Nabi. Syarat saya poligami itu bojone matine karena perang. Itu di poligami Rasulullah rata-rata yang suaminya mati karena syarat saya poligami itu dijanda. Itu sing dipoligami Rasulullah janda kabeh. Wajah tua total, jadi sesuai lah buat terus no. Syarat saya sholat itu dicoba, kalau suara tahu sholat gak juga. Sesuai lah gue mendingan barang. Wong Islam cuma ngantor mau kalau suara mangane dari untuk maklingo kabeh. Nah di sini ini kelemahan pondok salah. Orang istihad tapi terlalu lembek ngadepi bahwa semua perilaku Rasulullah orang mesti korban atas nama agama. Bagaimanapun beliau hidup di ruang dan waktu.
Misalnya ning Arab ya Jiban, dari ya Qur. Lah apa terus wong Islam wajib Jiban, wajib dari Qur. Fakta sing dipoligami Rasulullah adalah janda sing suaminya mati karena perang. Mosok hukumnya poligami halal ngenteni perang. Tapi ketika ilmu itu dibuka, balik ilmu istihad dibuka, wong liya itu versi ya mbak, ya. Akhirnya kabeh wong sok ngakoni mustahil, sok mustahil. Jadi kalau saya ini kampus-kampus, kita ini menangkap Quran jangan cara tekstual, digebar-gebar, tapi semangatnya roh. Tapi maksudnya tekstual dia udah orang teke. Jadi sadar maksudnya agak tekstual gimana? Kita menangkap rohnya karena kita hidup dalam kondisi zaman yang berbeda dengan Rasulullah. Nah, aku lawan debat dengan, tapi roh teke. Meninggalkan teke paling gak tahu roh teke, tapi roh teke. Roh cara. Boleh menilai kita tidak usah pakai tekstual karena ada paham, pakai terjemahan. Itu jujur ayo, senengannya kok repot. Abotnya apa sih jujur? Ya udah ini gitu. Wah, soal hasil berbagai tragedi usul fikih, kaidah fikih enggak melahirkan tragedi. Itu tragedi yang dikenal Bon, bareng era Imam Ghazali sing dihadapi filsafat. Beliau akhirnya istihad, ngadepi zaman semacam-macam ya akhirnya apa? Contohnya gitu, ngadepi ahwal salatin. Jadi mungkin kalau terangno kan iki misalnya waya politik, waya kiai lagi dekat dengan pemerintah. Niku mungkin tentang juz 3 napa sekali, mungkin kalau bahas. Imam Ghazali besok khusus tentang ahwalul malik, bagaimana seorang ulama nyikapi ra. Ibu ya bingung macam-macam. Mergo soal fakta yang kita tidak bisa milih. Paham kan tidak bisa. Misalnya anggaran pemerintah untuk pendidikan atau untuk sosial. Selama ini dari kiai yang tidak meminta atau anti, ideologi pemerintah suka. Dengan dekat pemerintah kita didik, mengambil dalil bahwa sarul ulama mayati badal umaron, buah kono bukan tak dalil. Maksud dalil barang mungkin mana dalil itu. Zaman itu, lagi melok jadi dalilnya itu. Lah kiai yang menerima ini dia udah jadi itu perbandingannya. Kalau mau karangan ulama-ulama Mesir sana. Dalam sistem negara modern, ketika anggaran diputuskan iya itu keluar paham. Kalau lembaga pendidikan Islam tidak mau menerima, diterima lembaga kafir, Kristen atau lembaga yang lebih tidak bermoral. Gitu tetapi pemerintah melakukan anggaran pendidikan. Isi institut kesenian Indonesia terbentuk. Padahal lingkungan itu sekolah ini caranya gambar wong itu, caranya gambar porno gratis. Ngono seniman khusus spesial wanita apa? Telan. Tak pernah di sini. Lah ngono ya dibiayai lan negara lho. Edan lho cara teori hukum edan lho. Sing TPI proposal ra metu-metu. Sekolah tentang gambar wong itu jangan ya apa? Lancar ya. Akhirnya terus didalil ya sing proposal. Lah timbang tiga atau tak begitu. Artinya timbang tiga itu, dia harus tiga soleh. Akhirnya kiai ngerasa soleh. Lu lagi Indonesia lah kan tadi fakta. Lah itu hebatnya Imam Ghazali. Mulai itu dibakar detail. Kalau balik cerita mergo beliau satu-satu ulama sing kalau saiki PNS itu sempat beliau jadi rektor yang diangkat oleh Raja Nizamul Mulk. Jadi tahu biasa. Jadi kalau Imam Syafi'i, roh rasane difasilitasi negara itu roh. Alhamdulillah, mulane urip yo keren-keren kan ora cuma fasilitasi. Jadi misalnya sufi nilai, orang sufi nasib. Kayak aku loh, bersufi memilih. Anak buah yang juga ya, tempat pekerjaan yang ada fasilitas, ning-ning tapi tetap sufi aja. Sufi milih, sufi nasib. Dan sufi penghargaan. Sufi ya. Walhasil lagi Imam Ghazali ini niku usul. Ya mereka khawatir jangan-jangan ilmu yang beliau dapatkan atas nama Ulumuddin jebule gesek sudah menjelma jadi fasilitas beliau usul.
Tapi meskipun beliau itu atas nama akademik, atas nama ilmu tetap bakat piye to hubungannya Umar ambek ulama. Terus akhirnya ngarang Ahwalul Malik. Nang kono keterangane detail. Cerita nak imam iki gak gelem nampa, imam iki gak gelem nampa, nak imam iki purun mulai Imam Abu Hanifah, Imam Malik digawe rujukan. Akhirnya nang kono dibahas detail. Jika seorang penguasa zalim terkenal korup, terkenal pakai uang rakyat, memberi uang kamu, maka dilihat. Jika niat kamu untuk hadim nafsi maka haram, karena itu hakul mazlum. Hae wong didoli. Tapi jika kamu tolak dan uang kembali ke raja lu gentung, misalnya digo mobil, digo demenan, tak lumayan. Timbang saelele ditampa kiai, wis digawe musala, wis digawe TPQ. Lah anak rajane dolim dibalekno. Gue bayari bilik, atau digo bayari selingkuh. Akhirnya harus baik-baik itu. Ya itu tadi kayak uang negara sekarang, ketika job negara itu kadang keluar, ketika dikembalikan tetap keluar. Dan tetap keluar itu kan bisa dialokasikan untuk hal-hal yang mungkin lebih gak itu diterima cara agama. Kalau itu biayai sekolah kesenian, sekolah yang kerjanya itu enggak. Kemudian ada yang spesial gambar Pak Nita apa? Telanjang. Kok saya ngamen. Jadi itu dibiayai. Sungguh gambar rok Pak orang biayanya di Purung Metu bisa dibiayai gambar rok tuh Pak. Wah, akhirnya membiayai bakat detail. Atuk tompo. Nak kowe ngerti dhuwit iku hakikate wae mazlum bi aini, ya balekno. Saling ngerti nak dhuwit iku hasil ngemel kepo. Tapi nak ora ngerti sedekahno wong fakir. Minangka bukti nak dhuwit dari rakyat kembali ke rakyat. Lah kowe sebagai panitia oleh mengambil pihak kita. Ini sekadar kami sebagai panitia. Kok Allah di tradisi panitia zakat gerak nang kono. Niku objektif Imam Ghazali. Mane kiai saya kira tadi warai. Ora hukum kula harus wani ngambil visa. Kalau diwarai terus. Tenang-tenang. Pas niki lagi nih. Iki lagi. Ora usah tak dire terus. Itu berarti. Mergo disiapno niku hukume ngelola harta anak. Iku ning kono rak diterangno wa mangkana wanian fal yatawis wa mangkana fakiran fal yakul bil ma'ruf. Pengelola harta anak yatim nak sugih nek iso ora melok-melok mangan. Nak melarat oleh mangan sekadar dia sebagai pengelola. Dalam hal zakat ngoten di luar mustahik terima zakat, amil ya nampa zakat. Kiai mau sekno diri apa amil? Nah, saya ini orang itu ambil zakat, ambil proposal. Zakat itu artinya zakat itu tua. Mungkin itu salah mas, dia cerita itu salah. Itu saking canggih Imam Ghazali. Mulai dari Imam Nawawi ulama. Belum ada ulama yang ngarang kitab itu model kayak Imam Ghazali, model mukasabah. Jadi beliau itu orang akademik kok ngalim. Tapi ngarangnya kitab kayak mukasabah. Jadi sing diomong Aisyah gambar terjadi kabeh. Mulai zaman Imam Ghazali itu sekitar abad 5 tahun 450-an itu. Imam Nawawi angkatan tahun 700 Hijriah. Jadi dua pengagum Imam Ghazali. Jadi wong sing ngalih Isya tambah kagum Isya, mergo maca Isya iku koyo delok TV, iku sing dingendikano koyo barang terjadi ta. Saiki. Malah terus pengagum Isya wae perkara niku. Misalnya cerita, oh kowe mirip kowe wong delok TV, kan nak maca Ahwalul Malik. Oh kowe lah yang cerita, ya itu mirip delok TV. Paham. Akhirnya pengaku ulama sebut ulama lah itu kagum, mergo cara bala saiki tingkat analisis, tingkat prediksinya itu bener-bener akurat. Nah, saiki kita yang alami kondisi teman ulama nyikapi Ahwalul Malik. Dimanggil kalau macam itu betapa kenapa ulama pakai itu. Jadi mungkin boleh gambar tentang gambar awal. Bon berhenti di situ yang terkait pemerintahan. Ini yang kedua yang terkait Quran. Imam Ghazali juga punya kitab. Jadi Ihya itu terdiri berbagai alkitab. Hanya alkitab jadi mau di frontal jadi kitab kata mesti. Misalnya kalau ini kitab buat sholat. Mau ada kitab di haji. Jadi mau di frontal jadi kitab kalau ini kitab buat zakat. Di dua jenis itu aneh aja, tapi hakikatnya berbagai bab yang terpisah tentang sholat, tentang zakat. Kamu amalah loh, dia caranya di bumi asalate.
Termasuk ya ana bab-bab piye carane kumpul mbek wong wedok ya ana detail sih. Nak niate dakwah piye, nak niate demenan piye ku ana kabeh. Mulu detail sekali. Mergo Imam Ghazali itu satu-satunya ulama sing tahu ngalami di antara ulama sing nate ngalami bersentuhan mbek pemerintah. Bon iki kedapat. Terus saiki terkait mulai riyen kita sini. Quran pada level tafsir itu ya dipermainkan. Mergo wis dadi mitos, nggih, wis dadi mitos innalil Qur'ani dhahran wa batnan wa haddan wa mat. Quran di luar makna dhahir ana makna napa? Dari Imam Ghazali, akhirnya teologi itu melahirkan aliran-aliran batiniah, yaitu yang memaknai Quran nganggo unsur batin. Itu terus jadi Quran setengah klenik, tapi meyakinkan. Repotnya wis keliru tapi meyakinkan. Misalnya ngaten, Allah ngendikan satu ayat. Iku gak ditafsiri dari ayat, tapi unsur batin. Nah unsur batin itu terus yang jadi energi para sufi nganti saiki. Mulane ulama-ulama formal kaya ulama fuqaha tetep anti sufi. Mergo sufi iku lahir saka ana ulama unsur batin. Termasuk ceritane Imam Ghazali ana ulama sufi sing saking pedene saya tahu kapan Allah menyebut nama saya. Itu kan sombong sekali. Saya tahu kapan Allah ingat. Ora kok ini enggak tahu. Ditakoki kepada sufi. Tenane kowe kok roh kapan Allah nyebut kowe lah ronton informasi kok ndi. Nah, Allah nyebutku, mereka Allah jawab faskuruni askurkum, angger eling aku eling, aku saya eling Allah berarti dia segala eling. Repot kan? Tapi orang yang berjaya apa dimulai itu, saya tahu kapan Allah ingat. Dibahas itu tidak alasan repot kan? Mereka aku iman ke Allah faskuruni, orang repot. Balik. Pak Halim sing keren tuh, jadi dicontoh-contoh sing keren tuh. Oh, macam-macam cerita tentang tragedi, paham napa? Sufi. Wes berbagai tragedi. Nah, terus Imam Ghazali mengatakan terus dari kode etik menafsiri Quran termasuk di hatimu tidak ada satu kecenderungan pada mazhab manapun. Tapi Anda menatap Quran secara jernih. Cara saiki bikol bin sami. Jadi iku mau apa bener pangkiku mato balakum nanika makna wasula sawarupa. Bener-bener ke poligami iku demi bener-bener menghindari zina. Tapi sing perlu dihindari gak zina. Mergo sing diharamno Quran ora zina. Tidak adil iku yo haram. Mergo ayat itu ana terusane fa in siktum ala ta'dilu yo bawa. Dan berarti kena poligami syaratnya loro, anti zina, ya anti ora adil. Nah tapi ulama yang kena poligami, sementara anti zina respect ora adil nomor loro. Padahal sudah Korea Quran oleh poligami, tapi tak kau khawatir gak adil ora apalagi datang. Itu cita, itu orang cita yang demenan amat ama malaikat. Terutama Quran zalika adna Allah tahu. Bojo cita itu sing luwih realistis kowe gak dadi wong sing sombong. Sombong iki bojo cita iki disira karuan apa sombong. Tapi butuh itu istilah dibuka bolak-balik ya akeh ngeten. Kula dikonco cah kebumen. Anak buah kula mulai ngajine usul Gus. Mergo kanca-kanca dibuka kira bojo cita iki rumatane kok angele ra karuan. Jadi kanca sing kebumen. Sitok ya angel papat ya angel atau papat. Ngrumah sitok ya sudes, ngrumah telu ya sudes. Taruhan kan? Nah, jadi taruhan totalane ya. Iku resikonya istihad dibuka, tetap ono pikiran-pikiran dulu. Kok utak tuh yang didi banyak digombi. Ya mau akhirnya kalau kasus Abu Nawas tidak cerita. Ono udan Abu Nawas mah. Udan rahmat kok melayu, rak melayu kok rahmat. Jaga Abu Nawas nanti bang tidak rahmat. Oh ini dibuka itu tak ada. Apalagi terus ulama-ulama nggak kriteria muda itu ketat besar. Mereka khawatir atau keliaran ini.
Lah tapi santri salah berhubung wedi liar, nemen oleh ra iso mikir. Lah iku ya kecelakaan. Berarti bid'ah yo dosa tapi beto yo dosa. Lah yo mikir nak beto yo dosa. Mulane standar Quran tepo-popo ning tengah-tengah. Yaiku wa innalakum fil an'ami la'ibrah nustikum mimma fi sudurihi min baini farsin wa jamil labanan qaliton sa'idun lisyari. Mulane pangeran nak nanya manusa, wa innalakum lakum rujuke teng manusa. Manusa ora bani Adam terhormat, jarene terkenal di utek iso mikir. Tapi mek pangeran dinnya, manusa kudu belajar ambek sapi. Anak sapi itu duwe getih, duwe tletong, duwe kotoran, elek ta? Ewa semono, mimpeni parten baca ben iso nglahirno labanan. Iso nglahirno susu sing mur. Ya manusia yo duwe akal, duwe syahwat, duwe nurani tapi duwe gento. Kudune antarane dua iku nglahirno labanan khol. Misalnya kaya kula, sebagai manusia di tingkat emosi. Tapi nak wong alim sing waras, iku emosine dinggo nyelametno manusia. Saling di emosi, umat Islam kok tertinggal, umat Islam kok bodoh, terus emosi kepengen bangkitno umat. Wah. Tapi sebagai manusia sing duwe syahwat duwe apa dari pangeran zina lina sebut syahwat tenan kita. Sampai kiai-kiai tinggal dari itu. Nak ngono syahwat itu di akhir kan iku tafsir umat Muhammad waya ning ndi ninggali anak. Gak kurus. Wong kena itu ya yo tak kabeh. Jangan Liru di dalam, lagi liru di dalam. Jangan masuk nanti kabupaten di dalam, saya kemarin di dalam. Isinya itu kan orang sudah sih. Satu orang dari, orang pakai rasional. Lalu dua cerita. Jadi kenapa orang pakai ihya? Kok ihya itu detail? Sangat-sangat detail. Dimulai urusan apa? Urusan yang sepele-sepele itu. Lah kenapa Quran melahirkan itu? Melahirkan mazhab-mazhab sing aneh-aneh. Mergo Quran itu menyisakan misteri. Itu wow, innalil Quran zuhran wa batna, wa fatan wa matla. Quran ini dimakna zuhur di mana? Nanti sampai ngaji hikam. Ketika beliau pakai rumus-rumus sufi, kan itu ana ayatnya apa? Ada ayat itu cara makna zuhur gak terkait. Niku mergo makna batin. Misalnya ngeten bisa. Allah yattabi ilaihi man yasha wa yahdi ilaihi man yunib. Iku maknane kan Allah yattabi iku milih sapa Allah. Ilaihi maring Allah, man ing wong yasha kang kersa sapa ing man. Wa yahdi ilaihi man yunib. Lan Allah ngekeki hidayah wong sing gelem bali. Terjadi makom tajrid dan makom ikhtiyar. Makom tajrid atau majdudin itu adalah orang yang diambil Allah. Jadi Allah sendiri yang ngambil. Allah yattabi fa'ile ning Allah. Jadi posisinya diambil oleh Allah, direkrut. Wah di ilai mayunib lewat ikhtiar dia inabah, dia punya perilaku inabah, sering wiridan, sering amal apik. Allah memberi bagi ibal balik dia inabah. Nanti redaksinya itu kan Allah ya di ilai mayasa, wah di ilai. Jadi terus, itu maksudnya. Ujuk-ujuk ya ada jalan-jalan begitu, nyelonong, nggak mana macam-macam Abdul Qadir kan ini kan biasa, poetik. Anak tahu labul akhwal, anak bahron bilasah. Termasuk anak narwahi mukodam gitu. Apa bilang kirang nggak? Anak narwahi dari narwahi mukodam neraka sih ngobong gendok-gendok. Malah si Abdul Qadir pede ini anak narwahi mukodam. Ya aku itu neraka mukodam itu yang nggak gitu kan. Lalu ini mana coba oleh Islam anak narwahi mukodam. Anak salaful akhwal, aku sing iso ngrubah keadaan. Salahku sing tukang saking angko Abdul Qadir. Kowe roh ceritane Husain Al-Halat nanti kepleset sampai muni anak wah anak iku mergo rasa periode ya. Aku menangi tak selamat. Lha kan aku nang ngene iki, aku roh Husain Al-Halat asrokan walaupun tu fi zamanil asatu biasa. Dene kepleset ora angkatan, ora angkatan tak tuntun. Lalu dia pede itu, nunggu bodoh. Ayo orang menangi aku tak alim. Ya, ini orang taruh itu dipenjara tak taruh. Taruh rumah tahu, wah, itu mari santri nih, taruh santri kita gratis.
Pantau kalau santri kelaparan lho. Mergo ora santri, cara santri ku tak gerak. Tapi tak tahu ngrajut peci. Di bengkel itu gak karu-karuan. Teori sufi itu nak ana syariate gak karu-karuan. Lah mitos-mitos sufi sing ngomongane rata-rata ditiru wali-wali model saiki, wali tenan ora terus ditiru-tiru model saiki. Di sini Pak Anto, di sini Gus Dur, bawang. Kita kali ini ngomong kan gak karu. Ya niru arwan-arwan itu Abdul Qadir Gisi ya. Cuma beliau kadang terkenal top jadi wakaf diri. Tapi ajarnya bingung kan jawab. Ana salabul akwal, ana narwahil muqaddar. Sampai saking salabul akwal wani gitu tuh. Husain Al-Halaf itu kepleset. Mergo ra tak periode ya. Cara tak periode aku tak selamat nolak aku tuh dia. Sampai cerita wa ana liman asra marqubuhu min jami'i muridi wa mukibbi la yaumil qiyamati akhidun dia di ulama asra hayyan wa mai. Dan saya dan ini ditiru kiai-kiai. Dan saya dari Abdul Qadir. Dan saya adalah orang yang dengan penggemarku, dengan semua yang mencintai aku sampai hari kiamat akan saya selamatkan ulama asra hayyan wa mai. Jadi nak penggemar malake serius jadi dulu orang penyelamat aja. Selingkuh dia sudah hati jiwa. Lalu macam ini cerita lagi melarat anak muda. Jadi mana aja itu kadung misteri. Kan tak ngambil. Maksud wala likuliman apa? Aturo apa? Marco bui menjami imukib di ilmu gamuri di layar kiamati asudun. Dia di ulama apa? Aturo hayyan. Wah. Itu kan tak ngambil. Itu kok tak bisa nak beri jelas. Aku bewang alim lah hafal semua. Tapi hafal ilmiah jadi orang sering undangan udah. Jadi akal ya kalau akal merujuk ilmiah kalau hafal terus sering tuh. Itu tidak ada. Artinya boleh tak mitos-mitos tentang dunia wali, dunia sufi tetap misteri. Makanya bener sulit, termasuk misteri lah. Makanya bener hadat alu. Macam pangeran seneng gaya misteri. Mereka bunga indah malah digaya berduri. Sing rai gak ora berduri. Jadi kan contoh gaya bunga indah kayak melati kayak apa malah digaya berduri. Akhirnya mana tentu bocah agar ayu, nggak pikiran. Sekarang terima, juga pangeran agak bunga indah lu berdiri. Nah, waktu kan saya itu berkiai semua alim terkenal ngalim, tinggal yang aneh. Berapa kali sholat. Ini termasuk misteri apa? Ya, ini bunga indah kok berduri. Dan pangeran mulai di sini. Saya coba itu, waduh Abdul Qadir di dalam misteri wae. Saking angkuhe beliau nak gantikan. Abdul Qadir tahu melaku ning kuburan. Aku krungu mayit itu disiksa. Mergo krungu Fatumi Asrofun dari kubur kuburan itu ketok mesik. Lah itu ora ditolak sama teman didisiki kuburane. Innahu darani marotan. Ya Allah ini pernah tuan saya. Harus diringankan. Jangan tenang aja kamu. Orang kopi kembali kan. Ini pernah ngaji saya. Ini harus diringankan. Pola nih ngomong wahabi, ngomong anti tawatu, semua mati-matian orang mana depannya tak dua arti itu udah karu-karuan. Wah, yang cerita di dunia itu sih wonten teman-teman. Taman ngaji di jalan kubro cerita-cerita jalan-jalan ya wono kan wangku-wangku. Imam Malik nanti wonten cerita tentang alam barzan murid Imam Malik. Niku ditakoki marab buka. Marab takon marab buka nang gak takon Allah, kowe sampe suwi iki mau ditakoki marab. Semua amuk malaikat muka. Soalnya belum Malik tiba takoki marab buka ora takokan kagum Allah, terus takoki. Ya lucu to iki kuatene makome ngaji iki ngaji apa ditakoki marab.
malaikat bener dene, dimodifikasi to. Nek alim tamane do iku to. Lah, itu cerita di dunia kewalian aneh. Ada cara rasional, tidak roh dewi, roh konti. Jadi apa cerita? Dulu tak boleh. Limis dihada terus al. Masuk orang ini cukup takut. Nah, itu misteri Quran itu pada orang tertentu. Itu pancen jadi koyok TV. Setiap orang alim pernah, entah berapa kadar menitnya atau kadar jumlahnya. Pulau ngapal Quran di orang tahu mau Quran khas, ada mau A sampai itu. Karena memang tidak mungkin. Wong alim sing taktik mau Quran itu khatam lagi enggak. Kau wis kalah mbek misteri, kalah mbek kekuatan Quran, kalah mbek khatam Muhammad Wahid. Contohnya yang teman-teman. Ini yang pernah saya alami sendiri. Misalnya orang alim taktik mau Quran, sehingga wajar misalnya Rabbana la tu'akhidna in nasina wa karena orang tahmil alaina isran kama hamalta. Itu kadang orang yang selama ini kita secara syariat kan ya Allah setiap kali saya salah engkau maafkan. Setiap kali aku tidak benar engkau maafkan. Saya orang suci juga tuh. Pertanamnya ini ngebar. Duh pengiranku. Saya punya Tuhan. Saya minta ke engkau. Lah ternyata repote versi sufi itu sing diakoni kanjeng Nabi. Mulane mareni gitu nganggo versi syariat itu mareni. Iku wong sufi kados hikam kados ihya ulama nek ngerti apa. Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Innahu yaghfiru dzunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Min qabli ayyakumul iku bermarhab. Nak wong sufi mahami ora, nak wong syariat mahami kan. Wong sing Isra bali kok ning pangeran ning donya pisane kok kurang ajar, ning donya pisane kok gendut. Nak wong sufi boten mesti. Kalau mbek iseke mbek pangeran. Jadi beliau gendho wae iseke mbek pangeran tenan. Wis delok lek pangeran. Rahmane koyo ngono. Kita-kita disifati asrafu ala anfusihim. Tapi jadi dipanggil ya ibadihi kaulaku. Jadi koyo kowe di anak nakal. Utawa kiai di santri nakal. Kebanggaane can nakal dia santri, dia nakal, itu anak bodoh nakal. Itu kebanggaan yang mukhotob dia disebut kune itu. Siapa Pak ya? Aku nakalan jadi disebut-sebut santriku. Hei anak, tapi ini dipahami orang kata natune, tapi kuliah ibadah, api Allah. Wong sing asrofu jadi disebut ya ibadah kau laku Ternyata penghormatan tertinggi ini nilai jadi diakoni kaulane Allah. Lah kita bertobat nomor 2 pada sini nomor 2 itu penting. Kita jadi status diakoni santriku. Iya kok kowe beda nali berarti bling-bling lah santriku kan gak bangga. Ini lah santri ini beliau yang ngakoni santri ini kan bangga. Soal kok ana kitab aja bentuk aja kedonyan nomor 2 juga penting. Nomor 2 juga kitab ngono. Tapi ajaran kan bener wong sufi. Kitab itu nunggu status. Lalu cara Allah terakhir juga tak jaga kamu lah, apa sih kandang? Jadi Allah kandangnya nunggu statusnya cek resmi ibadi. Banawawi kememun KPK itu juga mereka bisa menstatuskan he santriku. Masih bisa juga dengan anaknya mereka he anakku. Dan es musir, orang ada kemantu dunia kali serangan dan itu. Artinya apa terbit? Artinya betapa wong sufi itu cara paham Quran itu dari kita. Nah kita kan model syariat kan, wong nak tahu salah kudu tobat. Syarat tobat itu nyabut kau dosa, niat tidak mengulang. Tahu sufi orang, tahu itu pasti kuat ngomong. Iseke yang menyerang. Ya ibadah dine kitab. Artinya Allah cek ngakoni tahu. Lah repotnya teori itu sing dibener Quran dibener. Yaitu Allah ngendikan status tertinggi wong apik ya ada Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki balik to nang pangeran. Terusane dia fatku ibadi dadi to kaulaku. Kuwi kebanggaan betul ya ada Tuhan nafsul mutmainnah ora kok mlebu swarga utawa kon dadi wong tertinggal. Irji'i ila rabbiki balik to ning aku. Lagi pangeran. Fatku dadi to kaulaku. Lagi kedua wasuli jannati. Tapi
itu nomor loro waktu itu apa? Mana itu udah jadi bangga, di pangkat dua. Mulai ketika Quran nyifati Nabi sekedar abdi, itu kan Nabi dua kali jangan. Ketika diredaksikan Subhanallah di Asra. Lah cara orang alim kan, ketika mulai ibadah apa? Kita pilih kan wali Allah. Tak jadi kedua udah dua. Tetapi kan kesannya gak keren. Terkenal wali di Abdul keren gitu. Iya. Waktu itu malah belajar. Kalau belajarnya kan gitu anak putu. Sebenarnya gak masalah tuh nanti. Maksud jarak Abdul makamnya tinggi disifati nama sudah ya ayat Tuhan nafsul mutmainnah jiwa-jiwa sing anteng sing tenang iku mau terima irji ila rabbiki radiyatan mardiyah fathuli jadi eling-eling fathuli di lan kok dadi seneng ra karuan darani trimo biak nanti kan ngatopi wong wali duri itu niku lagi wali aku abdi caranya apa? Terus aja. Kalau nasib maklumnya apa sih? Abdi. Lalu terus tentang Nabi Isa, pengiran lagi pasti sebenarnya layak tangkifal masihu ayyakuna abdal. Isa al-Masih itu tidak pernah merasa risih sebagai kaulane pengiran. Jadi mau disifati layak tangkifal masih ayyakuna apa? Abdalillah walal malaikatu muqarrabun. Para malaikat Isa al-Masih itu bangga sekali menjadi Abdullah, tidak pernah risih. Intinya kan berarti Abdul dari pangkat kenal. Sampai layasan fal masihu ayatuna Abdul. Dan aku ngalim lah ya di situ dari Abdullah. Sementara tidak pati ngalim dari wali Allah. Aku dimakan dulu. Itu Abdullah. Wah, itu beda dia memahami ulama syariat dan ulama hakim. Ada dibully dipahami ya itu gini teman-teman. Kul ya ibadiyalladzina asrafu. Ya Allah, kula wis salah iki jenengan undang ya ibad. Lah nek model terbatas Mustafa Gusti, kula wis salah kata jenengan sepuro. Iku syariat iki. Hakikat kan Gusti, kula mun salah iki jenengan undang ya ibad. Gamane kula mun salah kok ijek jenengan panggil secara keren. Ijek ya. Ibadah. Pancen nak mbok runut Quran iku kudu diartekno wong sing hafal Quran. Mergo terus do. Sakwise sampean maca ya ayat Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan fatkuni bi ibadi pangkat tertinggi. Nyatane kanjeng Nabi mbak terima dipangkati subhanalladzi asra bi Isa al-Masih ya disebut layak sanjifal masihu ayyakuna abdal malal malaikat itu. Lah nang ngono pun putu wali mek putu Abdul dhuwur putu Abdul. Abdul sing umat widol-widol. Santai aja niku asrofu alam itu dipanggil ya Israel. Itu saking apik pengiran. Wis asrofu iki diundang ibadah. Bon kula tutup niku sakniki kula dudono tak diri sing menyangkut. Iki ini kene sepadan sih. Apa lagi sak sih? Tidak itu. Niki sing menyangkut Quran iki niki kula artinya sampean tulis halamane mawon. Dadi kula namung nerangaken terus sampean tulis halamane ben kok golek ini kita mutu. Aku sakjane iso sopan kan misale lagi kenal ngundang Kang Pak, tapi iku jare Romanto iku wong ya nak sopan malah bulet lah. Sopan wae tapi bulet. Lah bulet itu ora apik. Itune arane istilah itu sopan ku apik, tapi mari sopan terus basa-basi Bu. Bulet itu ora apik. Itu dire istilah. Bulet tadi ora. Jangan berarti rasa sopan. Beda orang karuan. Kena teori ya tuh karuan. Badan ini bilang mulai, badan ini bisa main.
Mematikan yang tidak perlu. Cara belen. Sing Quran sik kula wacakan fadilatul Quran. Penting tulis dalamane kalian iki go sangu iku Mas Romanto ngadepi wong-wong kampus Mas Dewi sampean terutama ya. Ngadepi wong kampus-kampus sing saenake dhewe ngartekno napa? Quran. Iki kula 290. Jise niku setunggal. 290 jise setunggal. Niki enggak. Jadi singkat? Enggak. Kalau patutnya begini. Kita kan beda-beda sebenarnya. Mau matome beda-beda. Karu-karu Allah. Bapak ini dengan itu. Bapak kan ulama paling sering marung, sering jago kan. Wong kayak gitu bro. Lah kula nggo anak ngalim. Tak kok dijagoan. Jadi lare kula pada begitu kula. Anak turun di sekolah ngalim, tapi semono ora ahli sithik-sithik ya nanti ya. Lah piye gitu kok. Kan sing roh siri dia aku. Jadi kan pada acara para aku karismatik ya. Gak usah karismatik saja, sebenarnya manfaat saja. Karismatik barang. Oh ini gitu. Kalau ada mau sing orang ngaji, apa? Takok. Halaman ini bener-bener gitu. Ini menyangkut tafsir maksudnya langsung menyangkut tafsir. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babur rabi' fi fahmil Qur'an wa tafsirihi bi ra'yin min ghairi naql. Bab memahami Quran nafsiri sak enake dhewe tanpa ana riwayat. Kita mung ana napa ketemu saya aku 290. Padha wae kita dengar ini. Oh. Jadi, mun kita mau baut. Kita berbulan lanjut kata musik ya kan. Nah, itu kan. Acara niki buat tiap bulan, buat telung ulang pisan, mau kalau tiap temriki ono acara iki mesti itu. Materi pokoknya ihya. Kalian nak fikih ngangge mahali. Sing kalau terang nunggu, betul mahali sing terangno mazhab Syafi'i sing pilihane akeh. Karangan Imam Nawawi. Gonta ganti kadang ihya, kadang mahali. Ada umat yang pikiran betul. Kadang ana umatnya apa tuh? Pikiran. Jadi zaman Imam Ghazali dibakat memahami Quran wa tafsirihi birra'yi min ghairi. Walhasil dalam hal itu ana ancaman man fassara Al-Qur'an birra'yi falyatabawa maq'adahu minan. Nah itu ning ngene. Wong sing nafsiri Quran nganggo fakte dhewe tanpa referensi, tanpa riwayat iku silahkan masuk neraka. Nah iki terus wa hadza sanna'a ahli ilmi bi ghairi tafsir ala ahli tasawuf. Karena Quran harus ditafsirkan secara riwayat. Wong sing nafsiri nganggo fantasi sufi dikritik habis-habisan mbek wong syariat iki tafsire wa an hadza sanna'a ahli ilmi bi ghairi tafsir ala ahli tasawuf. Minal muqassirin al mansubin ila tasawuf. Wong-wong sing asline kepe kok bindo tapi ngaku tasawuf. Ya lha wae sampe dikritik. Tasawuf hebat tapi den tasawuf. Ora juga tiga ya. Ibu ya ora entek-entekan. Mergo wong tak tau tenan nafsiri kudu kok nganggo versine sih. Tapi sing tak tau sing jari Imam Ghazali minam muqassirin al-mansubi ngata. Fi ta'wili kalimatin fil Qur'an ala silafi man qila adib bi abbasin wa sa'iril mufassiri. Wa zaba ila antu kufur. Nafsiri Qur'an sak enake dhewe iku dihukumi kafir. Fa in sahama qaulu ahli tafsir fama makna fahmil Qur'an siwasif di tafsiri wa illam yaqif hadzal fama makna qaulihi man fassara al-Qur'an bi ra'yi falyatabawa maq'adahu minan. Mbon niku kula maca niku mawon menculot tapi semono. Niku terusane setelah itu 5 baris kemudian
Gara-gara ana tafsir liar piye wae sawangane Nabi dawuh innalil Qur'ani dhuhran wa batnan wa haddan wa mat. Terus akhirnya berhubung Quran itu dimaknani secara zahir batin had dan matlaan. Terus wa yurwaidun an ibn Mas'udin mauqufan alaih wa huwa min ulama tafsir. Fama makna zahri wal batni wal haddi wal matla. Wa qala aliyun karramallahu wajhah. Ini Sayyidina Ali mulai bolak-balik ulama kabeh melepuk ora ulama ta mlepuk. Mlepuk wate nak omong gak karu-karuan, sombong-sombong. Mulane Sayyidina Ali kok Sabtu Qadir malah parah meneh. Parah meneh. Mergo dhek mentang-mentang aja Nabi tau dawuh ana madinatul ilmi wa aliyun apa? Pintu ilmu ya ora. Ya Sayyidina Ali ngendikan kok ngene Mas. Lau situ la auqartu sab'ina ba'iran min tafsiri Fatihatil kitab. Jadi Fatihah kitab itu senilai nyembelih sapi ditunggu pulau. Terus waqala Abu Darda la yaqahu rajulu hatta yas'ala al-Qur'ani wujuhan. Wis mari perkara wong ora alim tenan nganti paham ngartekno Quran dari berbagai sisi. Itu kan terus waqala badul ulama likulli ayatin situna alfa fahmin. Saayat wae iso nglahirno suwida paham gitu. Tapi urusannya kan wong sirangannya terus melo-melo itu lagi mari perkara kan. Jadi per ayat wis nglahirno situna alfa fahmin. Nglahirno suwida. Sudah mungkin ngartekno sitoke ra ora. Isu tidak Nampun niku intine memang resmi dari banyak riwayat sering ada dawuh-dawuh sing menunjukno nek Quran iki iso dipahami secara macam tapi sing berhak sapa. Terus macam-macam nanti kriteriane piye, mana sing terkendali, mana sing ora terkendali, mana sing masih dalam bingkai, mana sing sudah liar. Ya iku Imam Ghazali sak jemur kula terusno. Sing terus akhire Imam Ghazali magrine niku yaiku cara saiki kode etik atau aturan memahami Quran bir gak liar. Paham gitu bir gak? Ya, nak ning dene kula halaman 292 niku sing mulai wa aman nahyu. Nak den kula dimulai niku. Wa man nahyu fa innahu yunazzalu ala ahadi wajhin ahaduman. Wa ku 5 baris halaman 292. Wa mundi ten. Ndak boleh. Jadi akhirnya ono pelarangan mergo ketika dibuka Mas Romanto itu liar itu kali tasawuf dibuka terus tiap santri di fantasi dhewe. Sale Nabi Khidir iku uripe ning banyu. Ana sing goleki ning kali Gajah Wong, ana sing ning laut kidul. Iku kan versine dhewe. Goleki ning Mekah. Bareng Mekah ana banyu ya. Terus kowe mengamankan Romanto juga gawe kolam air. Ayo kan wis mulai fantasi dhewe. Lalu orang ada, itu. Nah ini ahad lima. Mana ketemu ahad lima? Lain ini. Wa aman nahju. Kenapa tafsir yang oleh Rasulullah dibuka lebar-lebar cara kita beristihad sampai satu ayat saja bisa 60.000 arti. Kenapa ulama-ulama trennya kok melarang, mengketati, memahami tafsir? Nah kenapa terjadi itu? Lagi Imam Ghazali menganalisis cerita. Wa aman nahyu ana penting pelarangan fa innahu yunazzalu ala hadiwajh. Itu karena asal usulnya dua pemikiran. Asal usulnya kenapa banyak lah. Ahaduma ayatu nalahu fisai ra'yun wa ilaihi mailun min taqihi wa hawa. Fa yata'awwalul Qur'an ala wifqi ra'yi wa hawa liyutajja ala tasihi liyahtajja ala tasihi wa Quran dia hatekno saenake udele mergo sedurunge duwe pemikiran begitu. Quran kok digo nglegimi zaman P3 ya dalile Quran. Pidane MKB dalile ya Quran. Lho saiki ning PKR ku dalile. Itu artinya kok sedurunge maca Quran wis pilihan partai. Dalile golek go.
Iku jenenge wis dhewe melon sitok. Sedurunge ro ayat pangki tudun, iku dipersep. Maksudnya wis liya, rawa itu aja. Lah, wis liya untuk legitimasi pang. Itu kalian paham tuh. Tugale wong sinis matur manto. Ana wong gak iku bisa jenis omongane teng tiang-tiang sih. Jenis watak dasare menentukan sih. Dari mana untuk dari kulil hak walau kana murro. Gak apa-apa Pak, sementing sabar. Padahal aku watak dasare hanya sini omongan. Ya padha ana wong awam kata sing ramah guyu. Jenis wonge pancen ramah guyu. Bareng ngalim roh dalil kasut dagu walau didol kok. Iku berarti dhisik watake timbang singkong, paham sih? Itu gale najib wis watake kedonyan. Bareng ora ngaji Quran. Panjang dia ke salat fantasiru fil ardi wa ta'u fadalu ayat. Iku jenenge dhisik watake timbang. Lah apa lagi? Aku dhisik ngalim, sik lagi apa kan? Jadi pergi pagi saya kerana orang bilang paduan harus maju. Paham tak? Ini apa loh jadi karena sebelumnya sudah punya kecenderungan. Melon stop ini watak dasarnya di kecenderungan nono. Misalnya watak dasarnya kedonyan, watak dasarnya hiper. Saya ingin ngalim, itu digali. Ya, terbuat payung hukum. Keliru sek lagi di payung. Mestinya kan orang Quran sih, Quran itu membina kita, membimbing kita. Contoh paling, nyatanya mau sekali orang tidak itu pemikir ya. Akhirnya dikritik Quran ini jenis miru juga, dia mana buruk. Apatat ma'un ayu minu laku mapat karena pari pemimpin ya soalnya kalah. Akhirnya ya melebu sing sumayu harifuna. Dari pote dari Quran mimba si ma'akon. Jadi ya paham, tapi kan keberatan. Juga le kabeh kiai paling bento ora paham. Wa mimma razaqnahum fikun. Al-yadul ulya khairum min al-yadid. Jadi ya paham. Aku sudah kok memang itu sudah kok. Tapi tetap ukuran dia keren, banyak yang sudah kok. Padahal ya roh ini nak. Nabi dawuh al-yadul ulya khairum min al-yadid. Ciri utama mukmin wa mimma razaqnahum. Tapi tetap aja ukuran dia keren, akeh sing bersedekah. Akeh sing sowan, akeh sing atuh. Artinya kan dia keberatan. Ada ayat itu artinya kan keberatan. Artinya ini mulai ojo sampai jadi ahli Quran di kecenderungan. Itu polos kolbin hal. Orang di kepentingan bantu. Mereka nak wis watak itu deh. Quran mbok melegimi. Oh. Dibuka begini aja sama polisi dia. Lagi nunjukno betapa ngalimi Imam Ghazali. Saya kira kan ngoten, sekuler teng kampus ahli intelektual itu kan wis kecenderungan elek. Misalnya seneng pacaran, seneng lanang wedok kumpul dari mana moto? Inna khalaqnakum min dzakarin wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila. Sederhana. Pacaran itu Islami. Niat kita kan harus silaturahim. Ada itu. Mergo sedurunge wis ndang beda. Saiki entuk ayate. Nek jenenge tumbuh ketemu tutup. Sedurunge wis kedonyan kaya najib ro ayate. Lah macem padha. Ciri utama wong nganggur seneng wiridan. Bar ngono ayat takbir wa tadi. Penting ngaji wong alim uranan gitu. Uranan digawe bunga. Uranan digawe bunga. Pentingnya ngaji wong alim uranan ngene iki, Mas. Gak usah karismatik. Oleh ngomong kiai-kiai khusus ngadepi aku iku bingung. Dibuaki wong ikhlas ya seneng mulang, ra dibuaki wah gak karo-karo.
Jawaban kula enak, sing ngongkon jenengan mikir kula niku sinten? Nunggu. Ya kok repot-repot mikir kula. Kula ya tetep kula sing Abdullah. Mesti matok Abdullah kok. Paham ya? Niki materi ya. Dadi iki terangno nek kanca-kancamu sing sok istihad iku. Mergo masalahe ayatuna fisik ra'yun wis duwe pendapat. Wa mailun minta watak dasare wis ngono. Wa hawa gendho nafsune ya wis ngono. Nah, kuwatir kula kan Mas. Ada orang yang tipikalnya sudah jenis temperamen. Kebetulan dia belajar Islam, akhirnya jadi ekstrim. Nah, wong itu walian, watak dasare wis lembek guyu. Saiki ora dalil guyu hati. Akhirnya kiai puluhan tahun mau rapote guyu ora tau diproyek. Ora tau diprogram. Mergo watak dasare dibule wis ngono. Jadi penting ngomong, ini saya tak adili semua deh. Kan ada orang-orang yang tipikalnya memang sudah temperamental. Saya ini dalil wajib itu diamali kemana? Akhirnya wani bunuh diri, bom bunuh diri. Ono watak dasare wis senengane guyu-guyu rawani resi. Berhubung saya jadi kiai roh dalile nak wong sing apik. Sedekah alhamdulillah cukup. Akhirnya mulai cilik sampai gede rapote mung ya. Ora tau di program, ora tau di. Kedunya ning ngono dalile dhewe. Mubalek ya ngono. Mulai cilik iku wis suweneng dene mempengaruhi wong. Dene wis politikus, cara berpikir wis mempengaruhi wong. Saiki didalil bal ibuan iku nabi lah mongkon wong dadi mubalek. Pokoke repot, kena watak dasar wis repot. Iki lha itu berarti manunggal wong moco isya berdelok TV. Lah rata-rata kecenderungan penyimpangan wis berangkat komelon ditopihi warawa. Mulane wong mati banyak pengagum media nak analisis rupa. Ya rata-rata wong ngatur ora tak enake meneh durunge wong iku jenis ngene iku. Wong kula roh kanca-kanca kula teng pundi-pundi anggere jenenge budrek ya idolane Umar. Nak jenise brengkel idolane Ali. Anak juwene sufi terus di fantasi dhewe ya iki Bustami lho. Tapi intine masalah ini idolakno tenan sebagai pemandu apa durunge patake ngono. Sing to legine. Nah, iku ngoco dhewe ngajib nak mulai ngilo Gusti kula jenis pundi. Kula kula terdaftar bos. Iku Pak Muzali Masjid. Berarti kalau berkali-kali ngasih ejaan kadang ke masjid atau atau bulan. Berarti nak analisis itu kelebihan itu Pak Muzali. Jadi kenapa banyak penyimpangan dalam mengartikan Quran? Karena sebelumnya wis dimail dan mintopi ya. Akhirnya faya ta'awwalul Quran ala wizkiraihi wa hawa liyahtajja ala tashihi gharadi. Akhirnya Quran tekuk kaya selera. Kaya interest. Walau lam yakun lahu dzalika ra'i wal hawa kana la yakul minal Qur'an dzalikal ma'na. Umpama sedurunge ra dhewe watak ngono, ora tau dene ngartekno ngono. Umpama nganti setuju poligami perkobaan kita enak menapa apa. Sedurunge pikirane wis ngeres pancen tuh. Lah saiki bisa no. Kecewa apa tenan kan? Mulane bareng ono wa in kuntum Allah tak dilu kok iki apa mari repot. Akhirnya ayat kedua itu problem lah. Ono syarat adil barang iki mari repot. Ora diwaca. Iku ora penting. Akhire iki jadi wae jadi jenenge. Jadi kenapa nyentak mertua nyentak wong liya iku sedurunge wis ngono, wis masalah didalil kul haqq walau kana murra. Katakan kebenaran meskipun itu pahit. Sedurunge wis tukang sinis ndok gak. Ini kula sering ditamu wong-wong latihan nyai. Jadi tokus masjid kula niku konflik, ngoten-ngoten. Mane umat Islam wangel bersatu. Bedal dari Allah wala tatafarraqun ngomong alam. Ya maksudnya ya kula kecewa. Ya kecewa betul. Ya mbek wong sing tukang-tukang. Lah kek melak tukang ya melok ya wis apik. Sing tafarraq iku sapa? Kowe bareng to. Lha sing apik, nek omong sing apik. Ora karo-karoan. Ora dia. Nah, kalau kula kan jamin, ya itu jam. Imami masjid, khutbah barang itu kula mboten derek wong wis rawan. Ora kok perkara napa-napa terkenal. Terkenal enak. Nah, sing imami sing khutbah ya
Disungkan aja jadi menang aja. Pangestu niku kalau saat ini khotob, iya sing apik tak ketemu. Maksudnya sing apik dia cepat tau, ada umat. Oleh dulu apa? Tapi aku ngomongin udah alasan, mergo ciri utama kaji Nabi. Kita kalau kita sing wa yutilu sholata wa yutilu khutbah. Mergo ciri utama wong alim nak salat suwi, nak khutbah cepat. Wa yutilu sholata wa yutilu khutbah. Lah saiki walian ora khutbah arina kaspo. Khutbah itu salat cepet lah itu wis perkara. Jadi pas munajat Abi Allah itu gak betah, pas kaspo betah. Nabi ora ngono wali, anak khutbah cepet, nak salat suwi mergo Nabi menikmati munajat. Ya, pangestu niku suasana iki dari saya ya sih. Maksudnya apa itu bikin cepet. Akhirnya kata ini kan masuk Gus Bau diuraan, kesane kan uraan. Nah, uraan wong alim ben didale. Sebenarnya ngalim gitu. Keliru wis beda. Jadi nak bener ketaan. Hebat maksudnya, cukup sabar di umat Madin baru. Wahada karotan yakunu ma'al ilmi alladzi kalladzi yahtaju bi ba'di ayatil Qur'an ala tafsir bid'atihi. Wa huwa ya'lamu annahu laysal muradu bil ayat dalik. Walakin yalbisu ali ala qasmihi. Ya kadang ngono iku ya ora dekne. Cuma dekne ndukung ayat itu monggo ngesahno ala tafsir bid'atihi. Cara saiki melegitimasi bid'ah. Dene kok artine Quran ora artine ora ngono asline ora. Tapi butuhe dekne ngalahno rival. Ala khot niku wis dibakat. Jadi banyak penyimpangan. Sebetulnya wong alim itu tahu, tapi butuhe dekne membunuh lawan politik, lawan dialog. Iku Imam Ghazali. Mulane kula nganti sakniki kula kitab nganti sakniki bedino sinau iku kok Bukhari, Muslim, Ihya. Itu hampir tiap hari mesti jaga Mas. Entah berapa. Sampai anak kula jenenge Bihan saking ngerti Mas teman-teman. Saking kula senenge sinau. Sampai juk dhuwit lah buka kamar kula pas Bapak belajar ndak jadi. Mulai zaman kula teng mriki Bapak belajar ndak jadi. Kula kandhani dhuwit niku tak ada satu plus. Kula jane 1.000 kula jalo koin tapi recehan 1 plus. Kalau Bihan ambil uang di situ ya nanti lapor sama ibu. Kalau bapak belajar tidak boleh diganggu. Mau tidak ini tertang. Mereka aku nak sinau istiak aku kau yang arah kan. Aku paham. Tapi aku nak merangkul tak diurah, dan murah. Ya, pasti nangis tembus arah tapi pas mulang liang. Nah, mama kan walian. Sinau ya apa? Pernah sinau ya. Namanya langsung. Jangan ngambut-ngambut. Kita menangkap Quran jangan tekstual, tapi semangat aja, rohnya. Ini perkara saya kira apa ya? Kemudian saya kira paham tak yuwes nih. Umatane ora iso pemene arti. Jajal kamu ke panjang, panjang. Saya kira nanti ada guru ana khutbah, ana khotib pintu. Wong guru SD khutbah kok nganggo ayat sing angel gitu. Iku ayat iku fala tu kian kali ayat maca lah keluarga. Tuh ayat iku apa? Bola aku tahu nek. Fala tu kian. Baru keluar ada dia wis ngerti ki ora Al-Qur'an, kok ayat gampang. Iku Kak, aku mau nganggo teks khotbah dibeli ayat iku. Dadi gelem kan maca. Falanu kayang falanu. Aduh, wah. Aduh. Ayo kira-kira maca ora iso kok. Ya itu gale wong latihan ngaji terus maca. Ya mana tulis sama kata yisijil lilin kutub. Ndak muni lilin rasakan. Ya mana tulis sama kata yisijil lilin kutub. Aku mulai niai sampai saiki akhirnya Mas Santri pertama itu siji sunile artinya. Saya dari kacang kita ijazah sama saya itu ya mana tulis sama kata yisijil lilin Irwanto itu tetap gak tahu layak terus dari kata aku ada itu
Kalau tergada itu satu kita tahu. Dia kita suka dari cerita taman malam. Jadi nakal aja sih. Waktu itu kalau nakal sampai khusus lumur. Tidak bakat kata-kata tapi bakat liane. Kena makar wes, kena malis, maklar-maklar deh. Malah nih bocah nak suka coba saya tahu palanuh. Iya. Mata saya ngumpul atau iya cicit. Jadi gue Mas Darwin, ana kanjam sing sok intelek, sing tukang pemikir Islam keiktat iku, kon khotbah atau kon iki wae seminarno. Iki wae dhewe narasumber ayat atau iya cilik. Moto sik bilang sirae. Ya marah tulis sama apa iya cicil lili. Paham ya? Ini Imam Ghazali. Jadi kalau itu yakat di ayat Al-Quran ala tafsiri bid. Jadi sebelumnya berbeda, sebelumnya bersenang pacaran. Saya ingin berdalil di taat. Wong-wong itu tukang sinis, mesti jadi wong dia selawasi sinis betong kok ya sih. Saya ingin berdalil kulil hak walau karena. Wes tunggu ketemu tuh. Beban. Suku itu asal mas durungnya menang tak ilmi. Saya suku itu asal padahal sini kali ono. Tadi orang riak kasih. Istiadat. Nah, jadi penyimpangan itu kadang sangat tahu. Berarti sadar tapi dobelo bid'ah. Dan penyimpangan kedua batarotan ya kurma aja jadi bento. Jadi kemungkinan penyimpangan dengan sadar, kemungkinan kedua memang beda. Batarotan ya kurma aja. Idza kanat walakin idza kanat alayatu mustamilatan famiru fahmuhu ilal wajhi alladhi wa fitu ghurut. Nah ayat itu mirip-mirip tuh. Artinya ambiguitas. Cara bahasa seperti maknanya mustarab, maknanya gak jelas. Terus disesuaikan. Ujile dhewe jare Imam Ghazali nah ayate jelas disesuaikan waktu itu horodo itu kali mato balat wong Allah dawuh kami do wedo sing mato balatku sing iso nyenengno berarti sing ayu sing akhire gak nampa takdir sedurunge fantasi seke wis tinggi untuk dalil mato balatku minan akhire ndi bojo elek dhewe pelatihan trimo kodok kodan padahal mato balatku minan nisa itu artinya cara pengira toba itu halal. Mergo halalan thayyiban itu halal. Artinya dengan dinikah diakati itu halal. Ya tapi wong sing fantasine sek toba artinya sing memuaskan. Ya artinya wong akhirnya nganggo fantasine dhewe. Tugale Kanjeng Nabi ngendika, kowe nek sak ulang ilmu iku ulangno ning wong liya. Nafsune wis seneng golek pengaruh. Akhirnya dawuh kon mulang sedurunge mental seneng mempengaruhi akhirnya antara mulang boleh pengaruh dan boleh pengaruh lah penanganan ini politik ternyata jamaah atau rekoh atau pengajian menjelma sistem sebagai konstitusi akhirnya didol salami template tokoh-tokoh pilkada saatku sami mergo saatku jamaahku sami ini jadwal sami Mulane saiki berarti ra oleh dalil dicek sik Jun kecenderunganku opo. Iki ndak dina dalil cek sik. Ini watak dasar apa memang dalil? Wah. Ya, kelas 3 itu bener. Kelas A2. Orang tahu ini dari aku. Saya tahu kapan Allah ya saya. Geneman kok ngono. Terus saya kuno qad para biroi ra'yihi walladhi hamalahu ala dzalika tafsir.
Dekne nafsiri ayat artinya ora terdorong materi ayat itu, terdorong mbek selerane dhewe. Jadi saiki kita kulil hak walau kana murron ora krana hak tapi watak dasare wis ini. Sukut sing asalamah pancen watak dasare wis telmi. Sing seneng kekerasan dibuwe jenenge wis temperamen. Amal saiki dicek, ragu krana temperamental apa krana tersinggung kebenaran diinjak-injak ngene iki dicek. Nyentakku ning mertua iku krana kebenaran apa krana harga diriku terinjak. Nak krono kebenaran berarti mlebu boleh hak walau pada pun. Lah nak krono hadun nafsi, krono dijak-ijak berarti hadun nafsi. Digrayangi. Akhirnya ra tempat nyentak. Digrayangi. Nah wis lagi nyentak berarti ora tau graya. Tapi ora apa-apa. Iku takdir to dah. Wis kaya Pak. Mbah kono. Walau larayuhu lama ya tarjaku indahu dari kalwat. Jadi umpama dekne sedurunge ra kecenderungan Gus pendapate orang ngene. Jadi nafsiri ayat mergo dia kecenderung. Jadi dekne maca ayat mau melegimi. Iki jenenge istilah walau larayuhu umpama ora pendapat iki lama kana ora ana ya tarjaku dadi unjuk indahu dari kalwat. Jadi dalil mergo tepaan padha mbek selera wis kadung toreko jamaah akeh kegiatane wiri dan mesti dalil fasquruni aturkum wasquru wa kati durunge wis kedonya betina golek kayu terus fantasiru filati wa tahu numpak nah sing meneng nggih dalil fal yakul khairan aw yasmut khairan jara iso isane yasmut lagi dalane aturane ate dalil ra sida. Iya, mangkana mar'u amikum mungkaran paling itu ya disuruh joto. Enggak gawe kalau itu apa? Sedikit contoh. Lah anak kaya itu mantap. Niat ini buat amal, sudah tukang bodoh ini. Jadi keamanan, kita mereka ya apa? Sedikit kata itu. Mbah. Ngaji wis ra jelas-jelas ini. Tapi kan ya ibadah betul. Terus ndi mau? Wa tarokan qad yakunu lahu gharadun saqihun. Kadang yatine apik, niate apik. Fatu dulahu dalilan minal Qur'an. Terus golek dalile. Wa tadilu alaihi bima ya'lam annahu ma'ridabi kama yaqira istighfar bil ashar. Fa tadilu bi qouli ta'ala tasaharu fa inna tasahuri barokah. Wa yakumu anal murad apa sahur bibitri. Wa wa ya'lamu anal murad bi al-akru. Saking senenge wirid dan kanjeng Nabi dawuh, kowe nak poso iku sahur. Artine sahur ning kono ora mangan. Tapi wirid. Mergo saking senenge wirid dan nganti sahur kon mangane dadakno wirid. To wa ya'lamu anal murad bi al-akru. Ajane kon mangan. Wa kalladhi yaqulu mujahadatil qalbi al-qasi fa yaqulu qala Allahu ta'ala idza ila fir'auna innahu tagha. Wa yusiru ila qalbi wa yumilu ila annahu al-murad bi fir'aun wa hadha jinsu qad yasta'milu ba'dul akil maqasid as-sahihah taqsina lil kalam wa tadiban lil musta'mal. Ayo mubalak-balak itu. Misalnya ayat idhab ila fir'auna innahu itu kan jelas-jelas peristiwa Nabi Musa diutus dakwahi Fir'aun. Mergo Fir'aun itu tawa, Fir'aun itu set. Tapi mubalak ben mantep. Ayo lawan Fir'aun itu. Kita lawan Fir'aun ini. Hampir macam ini. Akhirnya kalangan Fir'aun itu orang-orang yang liwat. Ya mukhatab terus Fir'aun kan. Dibalik kalau berbalik ngomong sama teman-teman. Kiai-kiai itu di RKB. Mesti wujud. Lihat ya. Angger tanggari rasa. Zaman Nabi itu yang digedini uang. Jadi dakwah mesti orang tinggal. Nabi di Musa Bulasa. Berarti dia ngaji Nabi. Tangganya Abu. Lewat begitu wujud. Mereka masih cekno dia mirip Nabi. Tangganya mirip Abu Lasa. Ya kayak ini. Jadi lawan Fir'aun. Tawangannya dia Nabi Musa, liane Fir'aun juga ngomong ngono. Jadi tadi, wa yusiru ila qalbihi wa yumilu ila annahu al-murad bi Fir'aun. Jadi komentar Imam Ghazali itu bukti Imam Ghazali kan wali tenan. Komentar Imam Ghazali ini gitu. Wa hadzal jinsu qad yasta'milu ba'dul akil maqasid as. Dari itu yang sering dipakai para muballigh. Oh
iso kan bukan kok iso. Dene ngarang ora ora. Cara mubalik saiki loro ora. Iku mau jadi. Mulane kitab-kitab apa pondok-pondok salaf nek dewa-dewane Imam Ghazali tak ngamal perkara. Niku lha mriki wa hadzal jinsu qad yasta'miluhu ba'dul wa'at fil maqasid as-sahihah. Niate ku apik, tapi mau tahsinalil kalam wa tarhiban lil golek geger, golek so. Wah, tapi ngene iki ora oleh. Macam balik misalkan ana rugen mereka ora kan serong. Ini apa sekali lagi sebagai pintu. Apa yang tak dulu betul. Lagi menyangkut batinnya. Sing batinnya Mas Romanto, sing sufi-sufi gendul iki. Waqat tasamiluhu al-batinnya bil maqasid al-fasidah li tadhririn nas wa da'wati ma madzhabim al-batin. Fayunaziluna al-Qur'ana wa istiraihim wa madzhabihim. Ya, wong kebatinan yo duwe fantasi Quran sesuai aliran kebatinan kebatinan. Misalnya akhir zaman sebenarnya Allah yang mutus utusan. Jadi Imam Mahdi ya kabeh merasa dadi imam. Ana pangeran misalnya dawuh atau kanjeng Nabi dawuh wong sing musuhi waliku faqat adzatu kabeh wong merasa wali. Lah sing musuhi dianggap musuhi pangeran. Padahal musuhi dhewe. Ini jenenge batin ya, dia fantasi dhewe-dhewe. Tujuane litahririn nas wa da'wati. Ujung-ujunge meni. Nah orang melok torikoku itu kan orang-orang makar bingung, orang sing ganteng. Nah cara buatin digandeng jeneng, langsung digandeng kanjeng Nabi. Terus digandeng jeneng, mana langsung digandeng. Lo ngono-ngono kan gak ada dalil, ya mestinya gak ngono. Sing gak melok toriko, iku ana loro, gak melok toriko aku, tapi melok toriko wong li. Iya, iku ya. Gak melok toriko iku artine nglawan wiridan. Nek nglawan wiridan ku elek. Lah nek sekedar melok jamaah ku ora apa-apa. Kan kudune ngono, ora kok wae kok idamu ora melok toriko. Kemudian sanate gak mutasil ngene. Ora ana toriko sanat mutasil. Kabeh kebaikan sanate mutasil langsung pengeran. Kebaikan gak butuh sanat ngene Quran wis jelas. Innal ladzina amanu wa amilus sholihati instruksi kok pengeran. Sapa wae berhak nglakoni amal, yo nglakoni amilus. Itu gak sanat-sanat, kan sanatnya orisinil langsung mirrobil arsil azim kok. Gak sanat-sanat, kan orisinil lho malah. Ini maksud. Ya wiridan, kita tarik, ora usah gawe intimidasi ngono iku. Ya tarik kalau apik mergo perkumpulan diri. Ya, tapi ora usah intimidasi sing ora melok kok bingung ngoro-ngoro. Itu tukang intimidasi. Paham tidak semua lawan sip. Ben kulil hatta ala kada. Boleh enggak ada apa itu? Tinggal situ. Lucu-lucu. Mbak. Tenang, jadi Imam Ghazali jadi kalau lah apa? Itu loh Mas Romanto Mas Gur. Menyang kau delok TV, dari mau cari siapa delok TV, memang. Ya begitu itu keadaan yang kita lihat sekarang. Oh, aku cek mana? Ada sekarang seneng ngaji aku ngaji, bagus banget delok TV. Enteng ngaji, oh miliar penting ya. Tengah ada tidak. Pada ngaji terus gak liar malah jelas kan jadi. Enggak paham. Nanti tinggal ngaji jadi lucu. Kalau nikmat. Fa di fururu ahadu wa jahil man'i minat tafsir birra'i. Wa yakunu al-muradu birra'i ar-ra'yal fasid al-muwafiq lil hawa dunal ijtihad akhirnya pendapat-pendapat itu pendapat sing rusak mau nuruti hawa nafsu ora krono ijtihad atau tapi awak temono ngepan adene ku ngono tetep ngaku sampeyan is padahal hakikat ra'yune ra'yul fa ini mambunya duna ijtihad atau war ya wara'yu ya tanawalu sahih wal fasid wal muwafiq lil hawa qad yukhassasu bismillah intine ku sawangane nggih sawangane istihad jebule mau nuruti nafsu alam
Fatene wae yang wis. Iki jago. Jadi itu Mas Romanto waktu itu. Kalau itu tadi tiap bulan itu. Tapi tujuan utama saya